Vun der Makita Politesch Federatioun am Detail erklären. D'Fluchroute op den Haneda Fluchhafen gouf verschlechtert. Si kompromittéiert d'Sécherheet. De Fridden a Rou an eng roueg Nuecht des Klof. Keng Stéierung. Famill Makita, besonnesch d'Famill Kanto Makita ass an enger Kris. Si soll fir emmer ofgeschaaft ginn. Net a mengem Hannergaart! Mir däerfen net erlaben, datt eis Kanner a Kannerkanner hiert Liewen verléieren an hiert Häerz op engem Schluechtfeld gebrach gëtt. Nee! Schéckt Nofolger! Vun der Famill Makita Nello Erbärmlecht Schluechtfeld, dat ass d'Verantwortung vun eiser Generatioun. Léift a Fridden! Et ginn Leit, déi liicht iwwer Saachen schwätzen, déi schlecht fir d'Bildung vun eise Kanner sinn. Keng Haass méi! Nach méi schlëmm, probéieren belästegend Leit dat an Praxis ëmzesetzen. Mir hoffen a wënschen aus dem Déifste vun eise Häerzer d'Selbstzerstéierung vun esou enger Regierung an esou enger politescher Partei. Partei! Makita, politesch Federatioun, Makita, politesch Federatioun, Makita, politesch Federatioun fir ëmmer! Permanent Ofschafung vun der degradéierter Anfluchroute op de Haneda Flughafen. Schaaft se of! Schéckt d'Nofolger vun der Makita Famill net op d'Schluechtfeld, léint Zwangsrekrutéierung, léint se of! Selbstzerstéierung an Zesummebroch. Vun de politesche Parteien, déi der Bildung schün. Makita Politesch Federatioun. Makita!